Wala ka lang stretching. Ingat kayo sa blockings ha. Android sila, okay papapilay. May tulog ka, may kain ka. Meron. Oh, wala yan. Wala ka lang stretching. Hey, 1, 2, 3. Isa. Kalma, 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 kalma. Good. Sige lang, go lang, go lang. Okay lang yan. Once. Once. Once, twos. Net. Net. Nakalaro mo na yung mga yan, diba? Ah, Sa LACC. ganyan talaga siya. Ayan nyo lang, ganyan lang. Sige lang, go lang. Bakit pagbuksaan kayo? Lahat yun. Filipino? Oo. Hindi, except yun. Get. Out. Trist. Chansa. Ay, shit, ako. Ano nangyari, ha? Hindi mo sila soft? Akin. Targetin nyo na yun, ha? Targetin nyo na yun. Say 1, 2, 3. Isa. Go tayo. Say Nice one. 1, 2, 3. Isa. Wait lang, gold. There's a ball. Doesn't it matters? Woo! 1, 2, 3, stop! Pakay. Art. Get.
Get! Iyan, diskarte dulo. Ayan, dulo mo lang. Get! O, Iyan. Set. Get. Bibitawan. Huwag niyo bibitawan, Kurt. Huwag niyo bibitawan. Pass. 6-7. Sa akin dito. Todo mo. Regalo. Get, JJ. Sige, set mo. Get. Laban mo! Ball. Say, 1, 2, 3, sa! Takot ako. Huwag nyo nang bitawan Black Alam mo yung Kings. kaba ko gumano. Kasi huwag nyo Gumano. bibitawan yung Black Kings. Kasi naputulan ako ng daliri dati. Lumabas. Go tayo, bawi. Ha? Hey! 1, 2, 3, sa! Ah, talaga yan. Yan siya. Hindi ito. Oh, tsaka yun. Mayabang. Art, huwag nyo bitawan. Let's go. Sarado mo yung zone, mabuksan mo sa akin. 7-9. Yung naka-green sa kanila, magaling yun. Ayaw nga pala! 7-9. 7-9. 7-9. Kanila pa kami nagsiscore. 7-9. Play video. Alright, hey. 07. O, 0-7. Mag-score kayo. 0-7. Akin na, akin. 8-0. Nice one. 8-0. Ay. 9-0 na. Akin. Ayok kasi ano yun, nakukurbo ko. 9-0. Gaganunin ko na lang ha, pag ano. Art! Harder! Ilang, doon yun yung zone back. Hindi yung bababa sa akin dito. Sobrang yabang niyan. Kaya pag paluin mo. Get. Tama mo! Woo! Nope. Thank you. 1-0. One third. Ganda na si. Happy ako doon. Nakita ko talaga yun. Ay! Pasok. Maganda yung receive eh. Itay! Ang ano talaga nung ano mo. Ako si. Hey! Nanginig siya. Hey!
ito. Todo mo lang nasa likod mo ko. Okay. Forward. 1, 2, 3. Stop! Galo. Set me. Hey! 1, 2, 3. Stop! Nice one, Ate Tricks. Mabilis din ako. Nice one, Ate Tricks. It's okay. 5-1. Nice block, nice block, nice block. Ganun lang, huwag bitawan. Mas okay na yung ganun. Para makuha natin yung rhythm ng palo. So, saka sa likod ko, Kurt. Get. Nice receive. Taba mo! Win! 1, 2, 3, sa! Nice one, ate. Sino to? Sino na? Outside. Get! It's okay. Oh, walang coverage. Layo tayo mga ate corn. Shit. Taba mo! Hey! 1, 2, 3, sa! Akin na. Mag-block ka lang. Shit, akin. It's okay, it's okay. Akin. Hindi mo nga ba? Dito lang, dito. Good. Taba mo! Good. Shit. Akin yan. Akin yan. Basta paluin mo lang. Paluin nyo lang. Baluin nyo lang, nasa Okay. likod nyo ako. Boom! Over mo! Focus mo. Side! Malawak. Kunin mo lang. Pag alanganin, kunin mo. Bumaba? I know. Okay, set mo. Taba mo! Get! Pakay! Get! Akin na. Nice, diba? Laban mo, ang ganda niyan ha. Good, akin na. Huwag susundot. Huwag yung susundutin. Di ba nakita niyo yung nangyari sa amin? Coverage, huwag kayo kukuha ng coverage. 7-7. Ah. Inside. 8-7. Tumatalsik? Ah, oo. Sa magnet talaga. Ay, nakamay ka pala. Service! Galo! Anak. Oo, ganda ha. Ball. Gusto pa naman. Inside! Nice one, me. Umabot na ako sa edad ko na to. Huwag na hinahamon ng service ni Mima. Yes.
Get! Art. Laban mo! Nice one. Chance. Oh, ate. Art. Ganda! Pag Hey! sa court nila pwede pa. Tiri ko pa. Outside! Inside. Pasok. Inside. Puro doon lang yung play niyan. Hindi niya binigay sa akin. Puro doon lang yan. Get. Cover! Hey! 1, 2, 3, sa! Sabi sa'yo, ganun. Puntos ba natin? Hindi ka ba na net? Sila ang Huh? net. Sila. 21-17? Apat na lang. Get. Nice. Alam mo pag ganon, feeling ko bigay mo na sa akin. Para puntos lalo. Hindi, tama. Nice block. Art. Art! 8-1, di ba? 21 man. Oh, ganda ha. Art. Laban mo! Shit. Net. Mali. Net siya. Hindi, mali na ako doon. 0-1. 0-1. Your ball. 20-21. Sid na. Abo lang. Outside! Pipikon lang yun natin. Lilinis niya yan. Hindi niya bibigay. Te, julugation. Akong bahala sa julugation. Akong bahala doon. 12 May. Akong bahala sa julugation. Regalo! Nakuha. Hey! Walre! Sa! Hey! Kala! Laban mo! Nice one. Ganun ang laban mo lang. Tama yan, labanan mo lang. Gigilan mo lang. Ako bahala. Hindi yung siya dyan. Save. Ay! Lagad na! Chance. Akin na! Oo. Ball. Nila. Okay lang. Baguhin mo. Dahil aktibo kayo, agresibo dapat. Save, knock. Nice to save. Todo mo! Chance. Pake. Go tayo! Get. Woo! Iyan, pasok. Inside. Bakla crucial, huwag kayo maglaro. Kunin nyo. Kunin mo ah.
Art, laban mo! Huwag kayo maglaro, crucial eh. Go, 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 go. Ako na. Kunin nyo ng kunin pag alangan. 4 force. Baka na! Oh, Ay, Art. puta. Okay! Art. Reset mo! Outside! Laban mo! Wala na. Guys, communicate. Hirap pa, outside. Shit. Uy, ikaw. Kunin mo. Sabayan nyo na sabayan. Ganda ha. Laban mo! Hey! 1, 2, 3! Isa! Ilaban nyo na ilaban. Nasa likod nyo. Busan mo. Ball! Thank you. Art, Art, laban mo ng ilaban. Para gumana ka kasi hindi mo na kukuha yung pulso mo eh. Go tayo. Yung black hits nyo. Black hits. Hey! 1, 2, 3! Isa! Go home. Good game. Good game. Good game.